Ane Amaliamik ateqarpunga. Najamik taasarpaannga ulluinnarni. Upernaviup Kujallerminngaanneerpunga. Massakkut Nuummi najugaqarpunga. Ueqarpunga, sisamanillu meeraqarluta. Massakkut perorsaasutut ilinniagaqarlunga maani Nuummi atorfeqarpunga. Meerarsiaavunga, angajoqqaavikka qimannikuupput, mikisuusunga, qaatuppunga najornagit, ataatama najaata meerarsianngornikuuvaanga. Taava peroriartorpunga pingasuulluta qatanngutigiit marlunnik aqqaloqarpunga. Imaannaannginnikuuvoq aamma meerarsiaalluni peroriartorneq. Qinngasaangaasarnikuuvunga, angajoqqaavikka pillugit najunnginnakkit, aammali isikkora, taava anaanavimma taanguusaani nakkarsagaasarlunga ukiorpassuit. Taava anniaatigisarnikuuara, arnisarnerortikkaangama, kamattarnikuuvunga qamuuna, inoorusukkunnaarlunga, sooq pigerusunnginneraanga, sooq pigerusunneqanngitsutut uanga misigisarnikuugama. Taamanikkut. Taava meeraallunga inuusuttuaraallungali eqqarsartarnikuuvunga. Pigerusunneqanngitsutut ittunga meeraqatinninngaanniit arnisarnerortillunga oqaluffigineqaleraangama, kanngisuttarpoq qanoq pineq. Apeqquterpassuit takkussuuttarput uannut. Soorlu inunngortitaavunga paarisinnaanngikkaanga imaluunniit, sooq uanga taamatut. Isikkora pillugu, atisakka pillugit, illaruaatigineqarlunga atornikuuara annertoorujussuarmik. Taassuma kingunerivaa, ajunngitsoorusunneq. Soorlu meeraallunga, inuusuttuaraallunga, oqarfigineqartarpunga naja ajunngitsoq. Kisianni qamani taamaannani. Qannartanni, eqqarsaatigisarpara soorlu inersimasut massakkut utoqqalisut aamma, takugaangaminnga imaluunniit oqaaseqarfigigaangaminnga, taanna ajunngitsunnguaq ila naja illit, inussiarnertuaannartut, ajunngittuaannartut, taamatut isigisarpara. Kisianni qamani takusinnaanngilaa. Taava inersimasunngorama, inersimasunngulerama, nammineq meeraqalerama, nammineq aalajangerama soorlu. Taamannaanna ajunngisaaginnarsinnaanngilanga uanga imminut aallaavigisariaqarpunga. Ila qisuariartarpoq allanngorsimangaaravit. Ila, immaqa taamaattassaannartoq naja isigisaanikuuvoq. Kisianni aallaaveqarpoq taanna. Uanga nammineq meeraallunga oqaatsinik tuniorartinninnga annertoorujussuarmik. Taavali oqaasinnguisinnaannginninni qanoq misiginerlunga. Taava ajunngitsunngornikuuvoq naja. Inussiarnertoq. Inersimasunngorlunga tassami. Meeraaninni inuusuttuaranngorninni annertoorujussuarmik eqqarsaatigisarnikuuara, soormitaava uanga meerarsiaasunga, tunniussaasunga. Angajoqqaat ataatanga, ataatavinga apersortuaannarnikuuara soorlu akissutissinissama tungaanut annernarsinnaagaluarpoq kisianni sooruna susoqarami. Taava tassa nassuiaappaanga aappariinneq, qanoq, aporaaffiuinnaraangat imaluunniit aappariit toqqissillutik aappariissinnaanngikkaangamik avissaartariaqartartut. Aamma taakku taamatut atugaqarput. Taava ataataga anaanaminnut najugaqarami taava uanga atsaara taanna anaanaga, massakkut anaanatut perorfiga anaanaga, qaninnikorujussuullugu eqqaamavara. Taava Upernavimmi nuullutik aallarmata eqqaamasarpara umiatsiamik aallartut qimataallunga uanga taakkuna. Sornerummi aallartut Upernaviup tungaanut umiatsiaat isiginikuuara qiarsuaarlunga ilaarusullugu. Taava sinnera immaqa taanna aliasunninni eqqaamarsuarpara. Taava kisianni sinnera eqqaamaqqigilara, taava kisianni qaatuppunga tassa taakkunaniilli. Anaananni ataatannili. Perorfikka. Taava aqqalukka marluk ilagillugit. Tassa inuusuttuaranngeriartulerama, uanga aamma meeraqatinnut oqaatsit atorlugit nikassaasalernikuuvunga. Soorlu angajoqqaavi takusinnaagaangakkit pissusai imaluunniit soorlu annernarpoq allaat angajoqqaaqanngitsoq soorlu ataataqanngitsoq suutit immaqa allaat taamatut uanga oqaatsinik tunniussisalernikuuvunga ila, sakkortupput eqqarsaatigissagaanni meeraallunga. Eqqarsaatigisarpara annernarsuarpoq aamma pineqartumut. Uanga aamma taamatut qisuariarnera. Kisianni uanga qamani anniarama. Taannali aperineqanngisaannaavinnikuulluni qanoq ippinik ikiortariaqarpit soorlu. Naja. Taava illuanni taava taamatut qisuariartalerpoq. Inuusuttuaranngeriartorama allaat atisani, soorlu kusanarniarsarisariaqarluni, kusananngikkuma nuannarineqanngitsutut inississaaq. Soorlu atisakka kusananngippata kammaqarnavianngilaq soorlu. Taamatut eqqarsartarluni. Taamanikkulli angajoqqaakka ilungersernikuuqaat assut angummatsikkusukkalaarlunga soorlu. Soorlu ullumikkut pissutsinik assigisorujuuaat meeqqat, atisaqarusuttarput ukua mærkit, tassa taanna torranneri soorlu. Ersarittorujuuvoq aamma atuarfimmi. Aamma mobiili, pitsaanerpaamik mobiileqartariaqarpoq kammalaatiginninni taakkunani ilaassaguni. Ila qanoq takorloortarpara tassunga uteqqillunga aperineqanngilaq qamuuna qanoq ippit suna pisariaqartippiuk. Taava kisianni qaavatigut uanga angajoqqaarpassuit sulerulunnermut, sulisariaqarpugut, taamaattariaqarpugut, sunut tamanut angummannaariarput meeqqagut peqartariaqarput. Soorlu ila ullumikkut taanna initunermut. Sulisinnaavugut aamma uagut meeqqagut akisussaaffigivagut piffissaqarfiginissaat. Aamma pingaaruteqartorujuuvoq, akisoorujorujussuarmik meeraq peqartinngikkaluarlugu. Attaveqatigiinneq, peqatigiinneq taanna inittorneruppat taava meeqqat immaqa imminnut nakkarsaattarnerat, eqqartorlualeritsigili takiartorneqarsinnaavoq. Meeqqat akornanni. Kisianni aamma uanga inersimasut akornatsinni. Immitsinnut aallaavigisariaqarpugut. Uanga immitsinnut inersimasut qivianngikkutta, allanullu maleriitiinnarutta soorlu meeqqagut oqarpata Mobileqarusuppunga iPhone 14 Pro. Akuersaaginnarlugu tuneeraannaratsigit taava naak meeqqap siunissami killissaminut imaluunniit attaveqarluarnissaminut soorlu imatut oqaloqatigiinnissaminut aamma meeqqat taakku siunissami qitornissagunik qanoq ingerlarititseriarnissaat takorlooruminaattorujuuvoq killiffik aallaavigillugu. Ila assersuutigiinnaratsigu Nuummi ersarittorujuuvoq meeqqat nakkarsaannerujuk qinngasaarineq atuarfimmi, silami, taava uanga inersimasut suliffimmi imaluunniit caféni arlaanni suni init tusaanngitsut eqqartorujoorlutik. Ila tamakkua uagut inersimasut iliuuseqaratta meeqqat taava takiartilissavaat, nå, susoqarpoq, una peqqinnanngilaq, nå, taamaattussaanngilagut soorlu, nakkarsaasussaanngilagut, annersaasussaanngilagut. Ila uagut tarrarsuutaagatta inersimasut meeqqanut. Aamma pingaaruteqartorujuuvoq meeraq suleqataanissaa soorlu angerlarsimaffimmi arlaanni peqatigiillu imatut tuniaraannarnagu kisianni meeqqat aamma paasisariaqarpaat angajoqqaat sulisarput, akiligassanik akilersuisarput, pitaassagutta sulisariaqarput soorlu ila. Taava aamma meeraq nammineq akisussaaffik taanna ilinniartariaqarpaa. Imaanngilaq akilersugaasoq kisianni akisussaaqatigiinneq. Ila aamma tassani meeraanermini ilinnialersinnaavaa inersimasunngorluni akisussaaffeqalernissani. Taanna pingaaruteqartorujuuvoq ullumikkut. Lormi piiginneq tunioraannginnerata. Kisianni timitaleeqatigalugu. Ja. Ikasuugut ullumi. Ja. Ullumi makkunani ikasuut tassa paarlakaattarpugut. Aa. Oqaatsit meeqqat atortagaat sakkortuut, tassa inersimasunut tusaasarpagut. Aammali meeraqatitta akornanni tusaariataartarpagut nakkarsaasut ila soorlu. Kisianni aamma ullumikkut ilimoorami, qanoq. Sumiluunniit takissaagami tusarsaallutillu inuit imminnut nakkarsaattut. Soorlu assersuutigisinnaavara ila Facebook atugaaserujuuvoq, TikTokki tamakkua. Ajoraluartumik allaat meeqqat tamakkuninnga peqarrapput. Ila ukiivik killeqaraluarput. Taava tamakkua uagut inersimasut arlaatigut oqaatsigut, ataatsimiinnermut oqaatsit, immiunneqartartut klipperlugit tamakkununnga ilisaqattaarneqartarput, ingerlaartunngorlugu kialii takusinnaalerlugu. Taava ajoraluartumik meeqqat tikinneqartarput, taava immersorujuulertarpagut. Ila uagut aamma inersimasut nalisanngikkaluarparput killissarput sumiittoq kisianni qaquguuna ajunnginnerusumik meeqqatsinnut, meeqqanut allanullu meeqqatsinnullu atorsinnaasunik ineriartortitsiniartugut, imaluunniit ingerlatitseqqiiniartugut soorlu. Aap, aqqusaagassapput imaasiallaannaq unitsinneqarsinnaanngillat kisianni uanga inersimasut immitsinnut kivikkutta ikeeqatigiilluta pisortanut utaqqiinnarata allanut sulisunut utaqqiinnarata angajoqqaatut inersimasutut akisussaassusilittullu ikeeqatigiikkutta ilimagaara alloriaateqarsinnaalluta aamma meeqqanut takuneqarsinnaasumik. Ila. Aamma soorlu inersimasut immaqa akkakkut imaluunniit atsakkut arlaat soralussaminnut oqaatsinik atuisinnaapput. Nammineq isumaqarluni oqaasiinnaasoq. Soorlu immaqa pulaartoqaqqusaanngilatit allat soorlu qanoq. Erligivakkit allat pulaartoqassagilatit kammaqassagilatit imatut soorlu. Sammillugu. Nassuiaateqaranili meeqqamut tassa. Taava taanna meeraq immaqa pereriartulersinnaavoq kammaqaqusaanngilanga, taamaaqusaanngilanga soorlu ila. Kammagimaniarneqarani immaqa ajattuilersinnaavoq. Ila uanga inersimasut nassuiaatinik tunniussinnginnatta. Nassuiaat pingaaruteqarsuarami aamma. Oqarutta tassa isumaqartarpugut inersimasutut oqaasinngorutta meeraq immaqa uatsitullu aamma eqqarsarpoq. Puiussavaa ingerlaannaq kisianni qamani ineriartortitsisarpoq. Soorlu aamma pingaaruteqarpoq pinnguartut akernusersorukku. Ila pinnguaqatigiit akernusersorneqarpoq. Taava oqarsinnaalissaa akernusersornanga pinnguarpunga immaqa oqaasinnguilaarluni. Immaqaluunniit nuannarinngilara taamaasinaq. Ila aamma meeqqat taanna ineriartortissagamiuk oqarsinnaalissalluni. Ila soorlu uanga meeraagatta oqarutta, qanoq, oqaatigilleeqqusaanngillat imaluunniit. Meeraavusi, taava kisianni ullumikkut pingaaruteqarsuarpoq meeraq nassuiaanissaa, meeraq pereriartortinnissaa oqarsinnaanngorlugu. Februar qaammataani nammineq uanga kajumissutsinni suliaqarlunga aallartippunga, qulequtaq Kalaallit Nunaanni qinngasaarineq annersaanerlu akuerinngilakka. Tassani tunngavigivara, siornatigut tusartuaannarpara arlaatigut meeqqat akornanni annersaannerit, nakkarsaannerit, allaat uanga meeqqatsinnik aamma atuunnikuupput. Taava nammineq uanga perorsaasutut naammassigama tassani naammassilerninni uummammiorusorujunngornikuuara, qinngasaarineruna suna paaserusullugu. Taava taassuma kingorna uninnganikeeri tassami. Piareernissamut tungaanut uninngavunga. Taava kisianni februar qaammataani ullaap ilaanni Facebook ammarlugu maani Nuummi meeraq uunga centeri silataani meeraqataasut annersarsimagaat allaat Danmarkimi aallartut taanna meeraq. Paasillugu, aalassarujussuarnikuuvunga, aliasorujussuarnikuuvunga, qiavunga, annernarami. Tassani imminut aperivunga tullia tassami. Tullia utaqqeqqissanngilara. Imaluunniit eqqarsarpunga taamatut saqqummertoqaqqinnissaa utaqqeqqissanngilara iliuuseqarniarpunga. Uima tapersersorpaanga, tapersersorneqarninni iluaallu tassami nukissanik tunivaanga, taavalu tassa piareersaasiorlugu. Taava marsip qaammataani oqallinneq saqqummiineq siullerpivoq. Taava aalajangernikuuvunga qaammammi ataasiarlunga ingerlatitsisassallunga taanna qulequtarillugu. Inersimasut uanga nammineq pisortat allallu utaqqiinnaraluarakkit uanga utaqqeqqikkusunnginnakku aqqusinermik pisoqarsimasoq Facebookikkut tusassallugu susoqarsimasoq. April 27-ni saqqummiineq ingerlanneqassaaq Aulami, Askip Atuarfiani. Politikerininngaanniit saqqummiisoqassaaq, tassani saqqummiunneqassapput politikerinermi meeqqat pillugit kingunerluutaasinnaasut qinngasaarinermut tunngasut. Taanna naammassippat kommunalbestyrelsiminngaanniit aamma saqqummiisoqassaaq. Unnuullu ingerlanera saqqummiinertut atussaaq. Neriuppugut unnummut peqateqarluarumaarluta. Attaveqatigiilluarniarta, ilaqutariit oqaluunniarta, ataatsimoorniarta, oqaloqatigiinniarta, sunaana ajornartorsiutigigipput, sunaana aaqqitassarigipput, soorlu uagut aamma inersimasut, oqaluunniarta, qanoruna iliorutta tamakku pinaveersaartissinnaapput. Ila uagut aamma inuunerput akisussaaffigivarput. Inuuneruna tunitsut, qujanaq, ila nuannersoq, inuunermik tunineqarluni qujanaq. Taava kisianni inuuneq toqumik nammineq aalajangikkami anguneqarnissaa taanna pissanngippat, angaj inersimasutut nikuittariaqarpugut akisussaaffimmik tigusilluta oqarluta, meeqqagut oqaloqatigiittariaqarpugut angerlarsimaffimmi imatut inissittariaqarpugut. Ila meeqqagut nukittuunngortittariaqarpagut nassuiaallugit, oqaloqatigalugit, uteqattaarillugit, eqqartueqatigalugit. Oqaasinnguinissaa anguniarlugu. Gruppi pilersinnerani, taavalu uanga kajumissutsinni suliaqarniarlunga aalajangiinninni, siunertarivara inersimasut uagut naapeqatigiilluta arlaatigut paasissutissanik imaluunniit oqaasinnguisinnaaniassagatta. Ila imaassinnaammat tassani arlaatigut nukissatsinnik tunineqartugut. Aamma inersimasuugatta inuinnaalluta nalernisinnaalluta. Perorsaanitsinni imatut atukkatsinni. Taava tassani qanoq immitsinnut kivissinnaavugut. Ja, oqimaakkaluartoq immitsinnut eqqaaseqattaarluta, paasissutissanik aallerluta, tunineqarluta, uanga takorloorpara ingerlattuaannassallunga qaammammut ataasiaq. Aamma takorloorpara imatut naapiinnartassanata aamma allamik iliuuseqartassallugu. Eqqartulernerani imaassinnaammat oqiliartortoq. Ja, tassani takuneqarsinnaalissaaq meeqqani inersimasuni susoqarpoq soorlu angajoqqaasuppat. Naggataatigut immitsinnut ikioqatigisavut sunaana amigaatigisarput? Tusarsaaserujuuvoq aamma arlaatigut atuarluta takusinnaavarput ineqatitsinnut nikassaaneq ersarittartoq. Soorlu assersuutigisinnaavakka Inatsisartuni ilaasortanngorpoq una imatut pinerlunnera qulaajarneqartarpoq. Taava amigaatigisarpara una Inatsisartuni ilaasortanngorpoq aaku anginikuusai soorlu. Nersualaarneq, ila. Uagut aamma inuiaqatigiit ilutsinni. Meeqqat soorlu. Meeqqat suna pikkoriffigiva. Atuarfimmi suna pikkoriffigivisiuk, timersortarussi, timersortanngikkussi. Ila pikkoriffigineq nersualaarineq tusarsaanngitsorujuusarpoq. Soorlu atuarfinni ilinniartitsisut immaqa ullut tamaviisa Kalaallit Nunaat eqqarsaatigillugu minnerpaamik angajoqqaat ataaseq attavigineqartarpoq. Meeraq imaappoq, imaappoq, imaappoq. Taava illuanni qanoq aamma nuanneq angusaqarsimappat aamma angajoqqaatut taama attavigineqarluni. Ila taanna ersinnginnami soorlu nikassaaneq ersarittorujuuvoq. Taava kisianni una illuanni nersualaarinninneq ersarippiarani. Soorlu aamma pingaaruteqarpoq nunatsinni sukuluunik peqarpugut. Taava kisianni suli oqarniarta suli pisariaqartitseqaannga amerlasuut. Suli taakkua amerlinissaat amigaatigivagut meeqqanut inersimasunut.